Io dovrei chiamare il mio socio qua NAPOLI! Napolitano? Che sta facendo gli autografi? E' un po' più Da, fatte Mamma mia Con me non funziona, chiamatelo lui! Salve! Ah, ecco Buongiorno, con calma eh Ti ha posto? Tutto bene, grazie Bene Allora Che dobbiamo fare adesso? Sì, com'è? Ma raccontami di te, ti piace? La cantavi sempre? Raccontami di te Di cosa vuoi Di cosa non ti basta Vivere e non chiamare Senza pensare a ciò che resta Raccontami Continua a cantare Che cosa vuoi Che cosa non ti basta Stiamo qui fino a domani Allora Io vado eh Mi siedo, mi metto comodo Sì perché questo è un momento delicato Momento soft Un momento delicato Dove le luci si abbassano O dovrebbero Sì Vai vai tu spiega pure cosa dobbiamo fare Vai Napoli Spiega Il mio prossimo brano Il mio prossimo brano Dal titolo one Dei due È questa cosa che facevamo spesso in casetta Chi avrà visto le casette bianche Noi spesso facevamo one Quindi mi ha deciso di fare questa cosa Questo due Ascolta socio sei pronto Socio? Socio Guarda che non ti do una lira io Anzi un euro No non c'è dubbio No socio nel senso compagno di lavoro Compagno di lavoro Sì Amico di Maria Definisciti come vuoi Luca Sei pronto Luca? Luca Pronto Pagno di Maria Pagno di Maria Te la prendi con calma stasera Insomma Grazie Is it gonna better? Do you feel the same? When it makes it easier now You got someone to blame You say One love One life In the night One love Can't do shit And leaves you darling Don't care for you Don't care for you Sing it, Laudy You're white You're white like you never have And you won't need to go without Well, it's too late Tonight You drive the past You drive the past And you glide We're warm, we're real Not to say We get to Carry each other Carry each other And you're hungry And you're Gold And you're coming from And you're coming in for forgiveness And you're coming, and you're coming to race today And you're coming to face Jesus To the rises in your head More than I, I said much more than lots You gave me nothing, now it's all I got I am, we want, but we're not the same It's a carry, so when you do it again You say, love is a temper, love is a high love Love is a temper, love is a high love But ask for me to answer, but then you make me cry And I can't keep holding on So what you got, where the hell you gotta turn One life, one living, one life One life, one need, one need, one night One love, one love Get your sheriff, get your sheriff Deems you darling Don't care, one, one One, one One, one So I thank you, I eat One, one, one He feel like this Be safe Be safe Wow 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 Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Grazie per la collaborazione Ci siamo divertiti molto In questa canzone noi una volta facciamo in una maniera Una volta in una maniera Improvvisiamo sempre Grazie Io il cappello Cosa? Il mio? Grazie Mi l'ho regalato un cappello nuovo Sì, peccato che gliel'avevi tirato tu Cinque minuti fa Movimento di bacino Movimento di bacino No C'ho un'età adesso Un'età È una certa ora più che altro